Jalawika Semandulang, NPM 23084010. Saya dari Prodi Teknik Informatika dari Universitas Katolik Santo Thomas. Nah, kali ini kita akan membahas tentang perbaikan kualitas citra. Yang pertama yang akan kita bahas di sini adalah perbaikan kualitas citra dengan metode filtering. Main filtering adalah salah satu teknik spesial filtering yang digunakan untuk mengurangi noise atau derau dalam citra digital. Metode ini bekerja dengan menghaluskan citra, menggantikan setiap piksel dengan rata-rata atau min, nilai intensitas piksel-piksel tetangganya dalam suatu jendela, biasanya matriks 3x3, 5x5, dan lain-lain. Konsep dasar min filtering. Bayangkan kita punya sebuah jendela 3x3 piksel. Contohnya seperti gambar berikut. Nah, nilai baru piksel pusat akan menjadi rata-rata semua nilai dalam jendela. Maka min-nya sama dengan 10 tambah 12 tambah 11 tambah 13 tambah 255 tambah 14 tambah 15 tambah 13 dibagi 9 sama dengan 365/9. Maka hasilnya adalah 40,56. Jadi piksel pusat yang awalnya 255 atau mungkin karena noise akan menjadi 40,56 dan menghasilkan efek penghalusan. Cara kerja min filtering. Yang pertama, pilih ukuran kernel jendela, misalnya 3x3. Yang kedua, geser kernel ke sebuah citra dari kiri ke kanan dan atas ke bawah. Yang ketiga, untuk setiap posisi, hitung rata-rata nilai intensitas dan piksel-piksel yang berada dalam kernel. Yang keempat, gantikan nilai piksel pusat dengan hasil rata-rata tersebut. Yang kelima, ulangi proses ini untuk semua piksel dalam citra. Fungsi min filtering dalam perbaikan kualitas citra. Yang pertama, dapat menghilangkan noise acak seperti salt and pepper noise, walaupun lebih efektif median filter. Yang kedua, menghaluskan citra dan mengurangi detail tajam yang tidak diinginkan. Yang ketiga, cocok untuk prosesan sebelum operasi lebih lanjut seperti deteksi tepi, segmentasi, dan lain-lain. Yang kedua, di sini kita bahas Gaussian filtering. Metode filtering berbasis rata-rata tertimbang menggunakan distribusi Gaussian. Gaussian filtering digunakan untuk menghaluskan citra dan mengurangi noise dengan mempertahankan tapi lebih baik dibandingkan min filter. Prinsip kerja Gaussian filter adalah nilai piksel baru ditentukan dari rata-rata tetangganya. Namun, nilai tetangga diberi bobot berdasarkan jaraknya dari piksel pusat. Piksel yang lebih dekat dengan pusat memiliki bobot lebih besar. Karakteristik Gaussian filter. Yang pertama, menggunakan kernel Gaussian, misalnya 3x3, 5x5, 7x7. Yang kedua, kernel memiliki bentuk lonceng. Yang ketiga, kernel bersifat simetris dan normalisasinya totalnya sama dengan 1. Fungsi dan kegunaan Gaussian filter. Mengurangi noise acak dan halus, menjaga struktur tepi lebih baik dibanding min filter. Sering digunakan dalam prosesan untuk deteksi tepi dan segmentasi. Nah, yang ketiga, kita bahas di sini operator Sobel. Tujuan operator Sobel adalah mendeteksi tepi dalam arah horizontal dan vertikal. Cara kerjanya adalah menggunakan dua kernel konvolusi atau matriks untuk menghitung perubahan intensitas piksel dalam arah X dan Y. Ciri khasnya adalah lebih menekankan pada piksel di bagian tengah kernel, dan hasil yang dihasilkan oleh operator Sobel adalah menghasilkan tepi yang lebih halus dan stabil terhadap noise dibanding prelit. Yang kedua, ada operator Prewitt. Tujuannya adalah sama seperti Sobel untuk mendeteksi tepi secara horizontal dan vertikal. Cara kerjanya adalah menggunakan kernel konvolusi
tapi bobotnya lebih sederhana dibanding Soben. Ciri khas dari operator Prewitt ini adalah lebih sensitif terhadap noise, dan kelebihannya adalah lebih mudah dihitung karena lebih sederhana. Dan yang terakhir kita bahas di sini operator Candy. Tujuannya adalah mendeteksi tepi yang optimal, mempertahankan tepi penting dan mengurangi noise. Cara kerjanya adalah ada beberapa tahap. Yang pertama Gaussian blur atau mengurangi noise. Yang kedua gradient calculation, yaitu menghitung arah dan besar perubahan intensitas. Yang ketiga non-maximum suppression atau mempertajam tepi. Yang keempat double thresholding, yaitu menentukan mana tepi kuat dan yang lemah. Dan yang terakhir adalah menghubungkan tepi lemah ke tepi kuat jika terhubung. Ciri khasnya adalah hasil deteksi tepi yang lebih tipis, tajam, dan akurat. Selanjutnya di sini kita akan membuat kode program untuk memperbaiki kualitas sebuah citra. Baik teman-teman, di sini kita akan membuat program Python untuk mengecek kualitas grayscale dengan metode min filtering. Di sini saya sudah mengetik programnya, teman-teman bisa melihat. Teman-teman bisa mengetik programnya dan meniru sesuai yang saya buat. Setelah programnya sudah selesai, kita klik run. Setelah kita run, maka akan muncul tampilan seperti ini. Kita klik open untuk memasukkan gambar atau file grayscale yang kita buat. Di sini kita klik file yang mau kita filter. Nah, maka akan muncul gambar grayscale berikut. Lalu kita klik min, kita lihat perubahannya, maka gambar akan menjadi halus. Kita coba klik isi median, gambar juga semakin halus, tapi jika dibandingkan dengan min, maka min lebih ke blur. Di sini kita juga bisa men-save gambar tersebut. Nah, selanjutnya di sini kita akan membuat kode program untuk metode yang kedua. Nah, selanjutnya teman-teman semua, kita membuat perbandingan metode Gaussian filter dan min filtering. Di sini kita ketik programnya, teman-teman bisa melihat sesuai video ini. Setelah program ini selesai kita ketik, di sini kita run modul. Sebelumnya seperti biasa kita save terlebih dahulu program yang mau kita run. Kita save, maka akan muncul tampilan seperti ini. Selain mengecek min filtering, di sini kita bisa menyimpan median, menyimpan min, menyimpan Gaussian, dan juga ada perhitungan median, perhitungan min, perhitungan Gaussian, dan bisa kita men-share median ke WhatsApp, men-share min ke WhatsApp, dan share Gaussian ke WhatsApp. Contohnya, kita klik buka gambar, kita masukkan gambar grayscale yang mau kita bandingkan.
Kemudian saya coba kita klik perhitungan min filter. Maka di sini akan muncul ambil rata-rata nilai dalam matriks 3 kali 3 contoh. 10 tambah 15 tambah 20 ditambah 25 ditambah 30 ditambah 35 ditambah 40 ditambah 45 ditambah 50 dibagi 9 sama dengan 30. Maka min dari gambar grayscale tersebut adalah 30. Selanjutnya di sini kita klik perhitungan Gaussian. Perhitungan Gaussian ada dua, menggunakan bobot kernel Gaussian. Yang kedua, pixel tengah lebih besar bobotnya. Bisa kita lihat di sini kernel dan total bobotnya berapa. Selanjutnya, di sini kita akan mencoba men-share min ke WhatsApp. Demikianlah video yang saya buat. Semoga bermanfaat dan sampai jumpa.